Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Nelitum ahin pen kejutsi a-video ke monit aning aputhak si selam-iklo. Lapen halabangso video along nelitum kachechak pon do. Monit aning aputhak a-video angdeng bi ponji pusi nelitum chechak-iklo. Bonseta nelitum menmen ke paklang un-edet, athema monit akai ke havar dopik, okpran ahavar, tangka maha ahavar, donrap ahavar, ason ason ahavar do-ikpiklang, lasi halahai ta ardi chipi nangkok pusi nelitum menmen labangso video pinchong un-edetlo. Lasi pini non apor kimi ahut nelitum puthot paklang thu-iklo. Pini abang ke monit aning lapen ning karong aputhak le chethan-iklonang. Ilitum anuttin ta chinilo, ning karong puke ining arlo si do. Hong ke long un-elo. Athema ning karong kedo ke hong kedo ne. Ilitum hong along, rong aje along dun pusita, hala ning arlo, ning kangsam, mate ning karong kedoji mene pusi ilitum dunlo. Lapen lang theklo. Anon ateng pen langdun pame thek pulote ilitum ning arlo, ning karong lapen ning kangsam dopo. Lasi ilitum kaiketa ining arlo si chepharai damji, ining arlo si churi damji. Athema ning karong pu ahormu ke ahokpet kacheman ke ili ning arlo si kacheman. Hong ke cheman un-elo. Lasi ilitum jongsi hong le ri rong pulote kaiketa ning karong ning kangsam long un-elo. Athema ning karong puke hong along kedo ahormu kali, ning karong puke ili ning arlo kedo ahormu. Si ilitum ahut pen tini bup titi labangso alam, lasi kaiketa arong aje, kaiketa arong aje, arnivang ta arong aje longji mene. Longlo pulote ning arongpo pu mathasi ilitum kaiketa hong alongsi ning karong, ning kangsam kachuri. Bonseta lake kaiketa un-elo. Lasi ning karong puke ilitum methang arideng si do. Lapen ning karong kosonsi long unpo? Lake ilitum ili ning aphan chechini nangkokpo. Isi a-ot do ilitum ning a-ot. Lata ilitum aphan ning nangparong det tahai, mate ning nangpa-oilak, ning nangpa-oilak tahai. La kopilo? Kachepangbar aning. Ilitum ining isi a-ot do, lake kachepangbar. Methang pen chepangbar, mate bang pen chepangbar. La hini ta do. Si methang ke chepangbar lo pulo, hu aphrang phrang kedam apor ahut pen non chepangbar pen, jongsi ilitum aphrang pen non le me muchot, ong muchot, long muchot lo pulote ilitum ning kangsam ning karong longpo. Aphrang phrang ke chiklo jon 500 si longchot titi. Non ke chiklo jon 1500 an longlo. Pu chematha damlo pulote ilitum ning arongpo, ning ingsampo. Pusi ilitum la longver pusita kamatha abang le ansose mo aphrang, ansose longthulang mate la-an ke dordilang, long unlang pu puthot matha thuronglo pulote labang ta ning ingsamsedetpo. Lapen ilitum bang pen tebok terai pen langdam pen alangtum si ong munaklo, tangka kelong ong munak pulote ilitum ning arongredetpo. Si tangka ahin chot kalilo, hor pirthe ahormu chot ta kalilo. Jongsi ilitum bang pen chingpangbar damdet pulote ning karong kelong un-edetpo, ning kangsam kelong un-edetpo. Jongsi komatne thek muchot, mate arjilang me muchot, ri muchot pen ilitum chepangbar dam pulote lake ilitum alanglitum aphansi ning sorong, ning jangje ta ason ta dokokpo. Kaike ta ining along krulap, kaike ta ining thu-it si doverpo. Lasi ili ning aphan jongsi ilitum chepahemphut pame thek pulote ilitum kaike ta ning arongpo. Lasi kachepangbar ta ilitum ili pen kaike ta kethek kere ke kaike doverlo, pirthe along kejut un-elo. Thek muchot, ri muchot, plang muchot ke kaike ta anuttin amonit ta dolo. Si anuttin amonit ta lason chepangbar pen alang pen kemane kethek chepangbar do pulote labang ke aning arong avedetpo. Athema ilitum kachepangbarji alam amat si ave, ilitum ke ilitum amatlo. Ilitum asonthot ke madu ta avelo pirthe along. Unique pulo. Unique pulote ilitum amatlo, lapen bang pen chepangbarji alam ta avelo lake. Chepangbar masi un-elo, athema ili sonthot abangphu ke majok ta avelo. Lasi ilitum jongsi ili ning abang chepangbar pu laso an dokok pulote, ilitum ha ili pen kechumove, kejunmove atum pen le chepangbar. Pire ave, hem ave, hem rit ave, laheihui pen le chepang, alangtum pen chepangbar do pulote ilitum abang, labangso chepangbar abang ke ilitum aphan ning nangpo-enpo. Ilitum ning sampo, ilitum Arnam aphan choropo non lahai cholongchit, cholongchit an abang ke. Lasi laso abang ilitum langdam thekji, ili ning aphan, ili ning aphan laso a'ot akeme anatthusi chepangbarji, akeme ilitum aphan ekai pamesenji, labangsi ilitum chepangbarji pusita lason ahin pensi chepangbarji. Ha ili pen kave kedukdet, ilitum ke ekopai me-olo pu chematha nangpo. Seta bang pen kaike chepangbar, bang pen nangthek muchot, arjulong me muchot, ri muchot chepangbar pute lahai kaike ta inut kepangpik amonit, recho amat ta lason chepangbardet pulote ning arong avelo. Pirthe along keplangnei amonit ta mane kopine ahin pen chepangbardet pulote alangli ta aning arong avedetlo. Aning arong avedetpo ke. Lasi kechepangbar aning ke ilitum aphan ning parongdet mate ning nangpa-oilak ta thek. Kurvangthu.